Swrang salo ADC haphangni luajimung bai Nuai Hall nogo khlaijakha February 14 Kokborok sal yachakma panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsoi rwkha ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia. Pandao swikwrwng Omulya Ratan Jamatiano Thakur Radha Mohan Debbarma Award tei Jadu Kolija rwchapkwrwng Jayanti Koloino rwjakha Arindra Lal Tripura Award. Bisi brum brumni haikhe taklaibo khatung khajani bisingtwi hasteni dal bidal amchaio khlaijakha February 14 Kokborok sal yachakma panda. Abo haikheno swrang salo ADC haphangni luajimung bai Nuai Hall nogo khlaijakha February 14 Kokborok sal yachakma panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsoi rwkha ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia. Pandao achukphangni samung tangkha ADC ni rwng bedekni samung chariphang Adong Chittaranjan Debbarma. Borokno karwibo pandao manjakha ADC ni sakham tei mal mata hamkrai bedekni EM Komol Koloi tei fishery bedekni EM Rajesh Tripura akosong. Pandao swikwrwng Omulya Ratan Jamatiano Thakur Radha Mohan Debbarma Award tei Jadu Kolija rwchapkwrwng Jayanti Koloino rwjakha Arindra Lal Tripura Award. Dulai, memento tei rang 10,000 yapharwi borokno borom yapharkha ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia. Phil 14, 44, Kokborok gosijakmani sal no twiwi panda chini ADC haphang bai songchajak Kokborok bwkhak bai phaimanjak phainai chini tinini achukphang, pandani achukphang okra, borom gwnang chini Honorable EM Chittaranjan Debbarma, tei bo chini borom gwnang a hamkrai bedekni EM borom gwnang Rajesh Tripura, phaimanjak phaijak tei bo chini CEO, tei bo chini bwskango phai sok phaijak Kokborokno hamrwthani borokni samung gwdaljak kwbangma tongo. Borom gwnang chini takhuk okra Omulya Ratan Jamatia, tei bo chini bukhuk okra Jayanti Koloi, chini rwng bwkhakni principal officer borom gwnang Amardeep Debbarma, tei bo chini officer jotono ani paiphlaiya hamjakma tei khulumma yapharwi tinini o pandao Kokborok mani gosijakmani sal no twiwi kisa kok sawano. Chini tini bai 44 bosor. Chini borom gwnang EM, sakham bedekni EM bo sai thangmani haino. Chwng 44 bosor yagulo phano chini je kokno, je morjada mawani nangmani, je gosijakno choli rwna nangmani, tabukbo chwng choli rwi maya. Chwng kwbangma lainai, lai thangjak bisi rogo nukha. ADC haphang change wngkha hinkhe Roman script ni Kokborok script wng thango. Roman script tongmani Bangla wng thango. Hinkhe omo to chwngno thwng tongmani, chini chwrairokno thwng tongmani, chini chwraini bobisotno, chini chwrairokni thinangni lamano kasowi tongmani se kwlai. Hinkhe chwng ta ADC haphang bo haino romwi nadi, chwng bo tabok Roman script bai tabok chwng favour khaio hwnwi. Chwng joto rwngnogo no Kokborok pori rwsinai hwnwi chengkha hinkhe chwng thangmani yagulo twma wngphio nai da. Chini omoni kuno stability se kwrwi, script no twi. Hinkhe belai kirima swngsa, chwng tini Kokborok tabok swk jora je develop wngni nangmani wngya phano onek kisu wngkha, jotono salaio. Kintu chini bobisoto bahai khe pori thani o painai, omo tabok bo chini disa kwrwi kho. Chwng state level o thangdi, chwng ADC haphango phaiwi se tabok Kokborok bai soilai, jekuno chubachu sanani eba sebugo thangnani, chwng tabok Kokborok bai yachagwi tongo. Boni swkang to bo hai chwng nukya. Tini state o nwng rangni chubachuni bagwi jekuno department o nwng thangwi rwdi. Kokborok swijak hinkhe nwng accept se khaidi wngnai. Jeswk officially sadi, chwngno officially, official language hwnwi sai tongphano kwbangma chwng hoirani wngmani nugo. Hinkhe chwng boni bagwi thansa tei bo kwrak khlaiwi boni birude chwng lorai khaini nangnai. Tini chwng oro rally khailai laha, palailai laha, hall soba khailai laha. Tini khatung lai laha, aswk bai ang khe chukjaya hai se. Chwng soi soi bahai khe implement khai manai. Chini kami rok tabuk phano translate khaijagwi, swlaijagwi, wanjwi kok wng thang paio. Chini kamini mwng aro aro swijaknai, ration card o swijaknai, vote I card o swijaknai, Aadhaar card o swijaknai. Othocho chwng joto Kokborok, Kokborokno tabuk tisanani muchukjak laio, kintu chwng implement de khai mankha ba. Chini revenue department o chwng thangwi nai di. Chini chwng ADC haphang o tabok naimani, agini ADC haphang rok bo kami no Kokborok bai swlainai, rename khainai hai hwnwi nailaimani 192 ta para nukha. Tei bad baki hinkhe khe khaimaliya, je committee khaui borokno bumung swlainani bagwi khajak tongmani, chaya to tongo no, implement to khaimaliya no. Omo hai khe tak yapri selaijak aphuruni jorani. Hinkhe kwbangma expert committee rok sao, bono twi je samung khainai rok sao. Chwng ADC haphangni hoite suppose kaisa kami bumung swlai rwo no. Nini hoko twisa phangkha, twisa hoko phangkha, agi tak Domasora hin hojak tongmani chwng thik ase soi rwkha thangwi. Kintu chini revenue department o borok to chot khe swlai rwya ble. Nwng tini soi rw khe swlai rwya ble. Boni bangwi to chwng samung ma khainai ble. Je jaga swijakni nangmani thung ma riwi swinani nangnai. Hinkhe bo to chwng tabok khaimaya wng tongkha. Bibhinno karone khaimaya. Tini state government hohom dodom khlaiwi palai tongo. Phainai 44, thangnai 44 bosoro borok hai kheno palai phaio. Kokborokno unnoti khaiha, Kokborokno unnoti khainai, hamkrai khainai hai hwnwi bisi bwrwng palai laiwi phunuk lai tongo. Othocho je nangmani o hinkhe khaijakya. Hinkhe boni bangwi chwng twma khainani nangba? Chwngbo uansuknani nangsinai. Phainai salo chwng chini Kokborokno boma hai khe twlangnai, omo chwng si ma chengsinai. State government no to chwng naiwi lab kwrwi je rang gwnang rok Kokborok Academy khulok mano chwng affiliation rwnai, affiliation rwani bangwi chwng chubachu khainai chini ADC haphangni hoite. Tini joto Kokborok pori rwnani muchukjak tongo. University o diploma choliwi nini kuno kuno school college o Kokborokni kisisa part phwrwngjago. Hingkhe chwng yaphang chingbo phwrwnglainani, yapri selainani nangnai. Abo hai kheno a salo Tipra Motha, YTF tei TWF Khumulwng bedekni saktarmung bai February 14 Kokborok salno rwgwi Dukmali hatio khlaijakha kaisa rally. A salo Dukmali hatini simi rally chengwi Khumulwngni dalbidal lahar kitingwi khlaijakha himbotok. Manjakha ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, Fishery bedekni EM Rajesh Tripura, MDC Ganesh Debbarma tei YTF ni haste achukphang MDC Ganesh Debbarma akosong. Tini chwng Khumulwng Dukmali hatio je chini oro tini Tipra Motha YTF tei TWF tei oroni local unit town committee jotto mililaiwi chwng kaisa oro je Kokborok Day, he khe Kokborok salno twi chwng kaisa program khlai tongo. Tamoni bagwi hwnkhe tini je program belai khe hohom dodom khe khlaina tongmani. Phiyaba chwng government bai dagijak, hai khe government bai saklaijak je chini oro corona virus akarmani dara twi chwng omo hai kotor program narwk maliya. Boni bagwi hai phano chwng jehetu chini o Tiprasa rokni chini mani kok, Kokborok, abono twi chwng oro palailai tongo. Boni bagwi chwng jotono sai mano tini je 44 tomo Kokborok salno rwksawi chwng palailai tongo. Chwng obo sai mano 1979 sonni simi Jeto Tripura hasteo chwng Kokborok sal palai tongmani, obono rwksawi no chwng tini program khlailai tongo. Boni bagwi ang obono koinai, chini je Kokborok, o Kokborok bwswk kaham khe swnamjak, abo chwng saimano je Kokborok tabuk sak jora jotto bwsani bisingo chini o Kokborok salno jottoni sai mane meaning gwnang, meaningful hwnwi chwng obo sijago. Tamoni bagwi hwnkhe chwng kubun bwsarok bai chwng saimano, jemon chwng jeta tamoni sano tukumani jaga rok abo tabuk phano wansa kokrok bai khlaijak, tabuk dhorona kwlai twtwi, hai khe nini mane chak suru suru, khwrang jiji, bo hai rok kubun bwsarok bo phano swnamjak kwrwi. Bono bagwi chini bwsa, chini mani kok, Kokborok, aswkno swnamjak, obo belai khe meaningful. Bono bagwi tini hai salo joto Tripura hasteni joto Tiprasarok hohom dodom khlaiwi chwng palaina tongmani, phiyaba chwng prottek bosor sema rogo bo chwng palai phio, taklai hwnkhe jehetu chini corona virus akan bagwi chwng aswk hohom dodom khlaimaya. Phiyaba chwng omo hai khe sara Tripura gwnangwi tabuk chwng jeta chini Bubagrani netritwe, chini Maharajni netritwe chwng Tipra Motha government phaimani pore bo chwng obono palailai tongo. Boni bagwi joto Tripura hani takhuk tai bukhuk chwngno tini hai salno muitu khlaijaknai, uansukjaknai sal hwnwi ani kisa kok samano swngno hambai, khulumbai khe. Joto media rokno, media ni joto adong rokno, tini je 44 je Kokborok sal, tini chwng o Khumulwng amchaio YTF Tipra Motha tei TWF ni wngwi chwng oro tini kaisa rally himbotok khaijakha. Oro chini o panda o phai manjak phaikha chini Honorable CEM, chini Sir Purna Chandra Jamatia, tai chini Honorable EM Fisheries, chini Sir Rajesh Tripura, tai o jagani chini o amchaini chini local MDC chini Da Ganesh Debbarma, tai logi o chini YTF ni Central Committee ni adong, chini Working President, chini Peter Dayung Debbarma tai Jiten Debbarma tai chini o amchaini o district ni president chini Surjit Debbarma tai chini General Secretary Central YTF ni Lemon Debbarma tai hai kheno YTF ni dal bidal je central ni adong tai district ni adong rok phai manjak phaikha tai ang jotono hambai rio, jotono tai joto sara Tiprasa dophani lukurokno ang ani khani hamjakmung tai choban chibai yapharo o tini Kokborok salo. Chwng o Kokborok sal 1979 ni simi pali tongmani. Tini chwng o corona bemar jorao chwng tini aswk hodom dodom khe khailiya, discipline babe social distance maniwi chwng kisa chikonsa himbotok khaikha. Hambai. Kokborokno tei hasteni Tiprasa siklarokno bwskangni salo bo bahai khe Kokborokno tei teibo awareness khlaimani uansukmung tamo? Chini uansukmung khe chwng teibo o Kokborok salno awareness khaina bagwi khali jodi corona bemar kwrwi hwnkhe chwng omono joto block o chini YTF ni wngwi chwng organize khai rwnai, joto block, joto district o chwng kotor program organize khainai chwng tei mane awareness khai rwnai o Kokborok sal chini history rok chwng o Kokborok salni madhyome o 19 je January o chwng program dal bidal jaga program organize khaijaknai. Phiyaba corona bemarni chachararani bagwi a salni rally o aswk kwbang bororokno kuthum rwjakliyani koktwma. Khumulwngni simi Probinni kokthum, Chini Khorang.